Selam gençler. Şimdi size bir klavye tanıtacağım. Rampage'in Orion modeli. Bu klavyeyi çok beğenerek ve severek aldım harbiden de. Fiyatına da zaten internetten bakabilirsiniz. Ben herhangi bir şey söylemeyeceğim çünkü sitelerde farklı farklı olabiliyor. Hatta şöyle göstereyim. Gösterebilirsem sığarsa. Şöyle. Ee, Gördüğünüz gibi Rampage Orion. Hatta kodu falan da vardı da onu hatırlamıyorum. Kutuda gördüğünüz gibi. Biraz sonra zaten tanıtım videosunu da geçeceğiz. Videoya geçtiğimizde de oradan bakabilirsiniz. O zaman hadi videomuza geçelim. Şöylece başlıyoruz. Ama başlamadım daha. Kamerada biraz sallanma yapacak bir şey yok. Selam gençler. Şimdi size yeni aldığım klavyeyi tanıtıyorum. Ve klavyemin adı Rampage Orion. Numarasını, kodunu falan hatırlamıyorum. Şimdi daha yeni kargodan geldi. Yeni de gelmedi. Birkaç saat oldu ama ben yeni açıyorum. Yani bak paketini açmadım ki açarken görün diye. O kadar yani. Yok ben bunu açmıştım. Yok efendim şimdi tekrardan kutuladım da bir daha açıyorum. Yapmıyorum bak. Gözünüzün önünde yeni. Paketini, kargosunu açıyorum fakat açılmıyor arkadaş. Ya makas var. Niye kesmiyorsam acaba? Şuradan kes. Evet. Şunlar da kağıtları, faturası falanı filanı galiba. Satıcı firmanın gönderdiği belgesi, irsaliyesi gibi şeyler. Evet. Arkadaşlar videoyu bölüyorum kusura bakmayın ama bu arada böyle saçlı sakallı Mecnun gibi olduk. Kusura bakmayın bu arada ondan dolayı da. Size zahmet bir abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz artı aynı zamanda bir de olumlu olumsuz herhangi bir yorum atarsanız sevinirim. Hadi videoya devam edelim. Şu şöylece arka yüzüm acaba. Evet. Şöyle ön yüzünü koyalım. Şu kutunun kendisi. Neymiş? Önce bir kutunun üzerindeki yazılara bakalım. Türkçe tuş dizilimi diyor. En güzeli zaten. Özellikle Türkçe tuş dizilimi için aldım ben. Rampage Orion RGB Mekanik Gaming klavye demiş. Şurada zaten RGB olduğunu göstermiş. Şurada da Blue Switch, hatta mavi switch diyeyim yani Türkçe. Onu göstermiş. Arkasında falan teferruatlar var. Çok da teferruata girmeden şuradan kutuyu bir açalım bakalım. Haydi bismillah. Açın lan. Evet. Şuradan bir canavarı çıkaralım. Benim canavarım bundan sonra bu. Of, şu seslere bakar mısın daha çıkarırken? O Blue Switch'in sesleri beni bitiriyor ya. Tamam. Kutuda zaten başka herhangi bir şey yok. Çünkü niye? Dilek desteği muhabbeti var. O da zaten üzerinde sabit. Onun için kutudan başka bir şey çıkmıyor. Hatta şey çıkması lazımdı ya. Ne bileyim bu klavye sökme aparatı olur ya genelde. Hayret çıkmadı. Kutuyu buraya koyduk. Şunu da böyle koyduk. Şu da klavyemizin kendisi. Şöylece bakıyorum. Ama yalnız klavye tamamen metal ha. Bak. Şura. Bura. Şu üst bölümü falan şuralar komple metal. Şuna bak. Öf. Canavar. Ondan sonra şimdi klavyenin ışıklarını deneyeceğiz. Işık efektlerine bakacağız. Yanda da özellikle mesela şuralarda RGB ışıklandırma efektleri var gene. Hemen USB'sini bağlayalım. Bakalım ışıklarına. Benim için şu anda en önemli şey zaten ışık efektleri. Hem onun için aldım hem de Blue Switch olduğu için aldım. Kablosu da bu arada çok kaliteli ha. Bildiğiniz böyle kumaş örgülü kablodan yapılmış. Mükemmel bir kablo. Hatta USB'sine de bakalım. Evet. Altın uçlu dediklerinden işte. Neymiş altın uçlu? İletkenliği daha güzel oluyormuş altın uçluların. Ya açıl hadi arkadaş. Bunlar da açılmayacak gibi sarmış maşallah yani. Evet. Tak bakayım Umut şunu. Şunları da alayım. Öf. Açılış efekti canavardı. Çek bir daha tak bakayım.
Evet. Ey yavrum be. Aslan parçası. Evet, şimdi kullanım kılavuzuna falan bakmıyorum. Yani daha önce ben bunu almadan önce tabii YouTube'dan birkaç videosuna bakmıştım ve oradan gördüğüm gibi söyleyeceğim. Mesela Fn tuşuna bastığımızda, Fn tuşuna basmamıza gerek var mıydı efektleri değiştirmek için? Ondan tam emin değilim ama ben yine de basayım. Sonuçta öyle de oluyor. Öbür türlü de. Fn tuşuna bastık. D tuşuna bastık. Hiçbir şey olmadı. Çünkü F'ne basmadım. Nefes alma. Evet, bu biraz daha böyle değişik, bir tuhaf bir şey. Değişiyor değil mi ara ara? Bana değişiyor gibi geliyor. Ha, evet, aynen bak. Efektler değişiyormuş. Ondan sonra şuna bastım. Bu sanki... F'ne basmıyorsun ki şu an. Pardon, evet, sorry. Oo, ay yavrum vay. Ladies and gentlemen. Kazino gibi oldu valla. Ben niye alta basıyordum acaba F'ne basacağım diye ya. Harbiden de ışık efektleri canavar gibi görünüyor ya. Bir daha değiştirelim. Bir daha. Evet, bu da aşağıdan yukarı doğru böyle renk renk gene geçişler yapıyor. Şu yılan efekti dediklerinden galiba. Böyle yukarıdan aşağı geziyor. Şu en sevdiğim efektlerden birisi, işte bak, böyle klavyelerin bütün tuşları değişik değişik renklerde böyle geçiş yapıyor. Bir daha basalım. Bu da normal şu rainbow dedikleri efektten. Şu. Bu da yine böyle farklı farklı renk geçişleri var. Bayağı bir efekt var. Bak mesela şu ankini tam çözemedim. Bu da değişik bir efekt yani. Bu da ortadan böyle kenarlara doğru açılan böyle değişik değişik bir efekt daha. Şu da evet en sevilen güzel bir efekt. Sonuçta bak, tuşlar hiç sönmüyor. Hepsi normal yanık. Ama sürekli renk değiştiriyor. Tabi ara ara böyle nefes alma modu şeklinde yanıp sönenler oluyor. Ama en azından kullanılmayacak bir efekt değil. Niye? Komple mesela tuşlar böyle sönüyor, yanıyor, sönüyor, yanıyor. Bu nefes alma modu dedikleri efektler olduğu için ben onları sevmiyorum. Bazen böyle bir şey yazacağım da sönüyor. Göremiyorum harfleri. Ondan sonra şu var. Bu da en güzellerinden birisi. Vallahi disco gibi. Diskodaki bildiğin disko topu gibi yanıyor. Bu da çok güzelmiş. Sonra şu var. Bu da aşağıdan yukarı doğru. Sonra bu da güzel. Fena değil yani. Çok diğerleri kadar amşam olmasa da. Şu zaten dediğim gibi standart yani bu. Yani bitti mi geri başa mı döndük? Başa döndük bence. Şu anda ben bu efekti hatırladım sanki. Ama kullanacağım efekti bulayım şöyle ben size. Evet. Genel olarak kullanacağım efekt ya bu ya da şu olacak. En güzellerinden birisi. Evet, bu efekti kullanabilirim. Onun haricinde şuradan şöyle bir kullanım kılavuzuna bakalım. Bilmediğimiz bir şey var mı? İlla ki vardır. Işık açma kapama işte. Dur bakayım, şunlar ışık açma kapamaydı galiba. F'ne basıp yukarıya doğru bastığımda şu anda mesela son ışık efektinde. Şöyle yaptığımda komple kısık, hatta ışıklar da oradan bildirim verdi yani. Sona geldin diyor. Şöyle yaptığımızda sona dayanıyor. Artı şu yan tuşlarla da ışık efektinin hızını ayarlıyorsun. Mesela şöyle. Bak mesela şu anda uçuşa geçti. Şu anda en sonunda. Hatta yine burada bildirim veriyor beyaz ışık yanıp sönerek. Şöyle bastım, en sona getirdim. Şurada normal en yavaş ayarı. Ama efektin kendisi hızlı bir efekt olduğu için şu anda hızlıymış gibi görünüyor. Ama bence bu şekilde daha iyi. Çok hızlandırırsam da mesela şöyle biraz abartılı oluyor sanki.
Ya da şöyle bir iki kademe ortalarda olsun. Böyle yansın dursun. Yani hızlandırma ve ışık hani kısmı açmayı söyledim. Işık efektleri arasında geçiş söyledim. Başka herhangi bir şey var mı bilmiyorum. Artı şu yandaki RGB ışıkları da şöyle göstereyim. Bu da böyle kendi arasında geçiş yapıyor. Artı burayı da değiştirebiliyorduk gördüğüm kadarıyla videoda, daha önceki izlediğim videolardan birinde. Onun şu anda hangi tuşlardan yapıldığını tam da bilmediğim için çok da teferruata girmeyeceğim ama normalde bu yandaki ışıkları da sabit kırmızı, mavi işte ya da diğer renklere ya da bu şekilde bu rainbow dedikleri efekte getirip farklı efektlerde de kullanabiliyorsunuz. Ama ben genelde bu efekti sevdiğim için bu efekte kullanacağım yan tarafı. Şurayı yine ara ara değiştirebilirim belki. Onun haricinde şöyle hatta söküyorum. Blue switch muhabbetini de göstereyim size. Hepsini de söktüm. Niye söktüm onu da bilmiyorum. Mesela Blue switch dedikleri bu. Yani mesela benim eski klavyenin içinde böyle switch muhabbeti yok. Yani hatta şöyle takayım bir de tuş seslerini göstereyim size. Neyi nereden söktük lan? Evet arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Evet şu hızını ayarlamaktı. Bu buranın. Şu şuranın. Şu yukarının. Şu da aşağınındır diye tahmin ederek bakıyorum. Evet. İşte şu sesler hastayım. Normalde bak az önce böyle bir ses vermiyordu. Şu özellikle üstündeki plastikler var ya, tuşlar. Bunları takınca daha güzel bir ses vermeye başlıyor. Her tuşta zaten bu Blue Switch özelliği mevcut. Şurada da bir tane efekt var. Bu ne? Bunu hemen çözelim. Evet, bunu da çözmüş olduk aynı zamanda. Mesela bu aynı efekt üzerinden renkli değil de böyle her renkte geçiş yapıyor mesela. En son açtığım efekt şöyle renklisine de tekrardan geri getirebiliyoruz mesela. Şu en son açtığım buydu. Şu kırmızısı, şu sarı kırmızı şeklinde yanıyor. Ondan sonra şu yeşil mavi gibi ya da yeşil kırmızı gibi farklı farklı mavili kırmızılı. Yani tek bir efekt üzerinden renklerini de değiştirebiliyorsunuz yine. Hatta bildiğim kadarıyla bütün tuşların renklerini de istediğiniz renklere ayarlayabiliyorsunuz tek tek. Şurada bir tane daha var. Bu ne işe yarıyormuş acaba? Bunda değişen bir şey yok şimdilik. Home tuşu. Yani efektler böyle arkadaşlar. Şu anda zaten nefes alma moduna geçti. Del tuşuyla da geri normal moda getirip modlar arasında yine geçişler yapılabiliyor. En son kullanmak istediğim efekt de buydu zaten. Bu şekilde kullanacağız. Bana hayırlı olsun. Size de alttan yorumlarda, videonun altında hayırlı olsun yorumlarını bekliyorum artık. Bir yorum atarsınız inşallah. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa da kanalıma abone olmayı unutmasın. Videoları da beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.